Ժուժկալութիւն։ Ժուժկալութիւնը մեր անձնական երազներն ու փափաքները, կամքն ու ծրագիրները Աստծոյ ոտքերուն առջեւ դնելն է։ Ժուժկալութիւնը ինքնասանձում է, այլ խօսքով, թոյլ չտալն է, որ մեր բերանները խօսին ինչ որ փափաքին, մեր միտքը խորհի ինչ որ կ'ուզէ, մեր ոտքերը երթան ուր որ կ'ուզեն, մեր աչքերը նային ինչ բանի որ կը ցանկան։